Чӑваш Енри хуҫалӑхсенче нумай ҫул ӳсекен курӑка пӗрремӗш хут ҫулса пӗтернипе пӗрех. Палӑртнин 96 процентне пурнӑҫланӑ. 10 хуҫалӑхра ку ыйтупа тек пуҫ ватмӗҫ. Ӗҫе 100 проценчӗпех вӗҫленӗ. Пӗр ҫул ӳсекен курӑка 8 пине яхӑн гектар ҫинче ҫулса илнӗ. Ҫакӑн ҫинчен тата ытти ҫуллахи ӗҫ-пуҫ пирки каласа паратпӑр халех. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑри 12 районта пӗр ҫул ӳсекен курӑк ҫулассипе тимлеҫҫӗ. Унтан 83 000 тонна яхӑн утӑ хатӗрленӗ. Ку палӑртнин 82 проценчӗ пулать. 162 тонна яхӑн сенаж янтӑлани планпа кӑтартнин 67 проценчӗ шутланать. Елчӗксем ку ыйтӑва татса панӑ пулсан, шӑмӑршӑсем сенаж тума пуҫӑнман та. Етӗрнесем те ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ, 90 процента ҫитернӗ. Республикӑри буртсем 16 000 тонна яхӑн силоспа тулнӑ. Ку енпе Элӗк, Йӗпреҫ, Куславкка, Муркаш, Ҫӗрпӳ, Етӗрне районӗсенче тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗр хатӗрлесси те кал-кал пырать. Кӗрхисене 105 000 гектар ҫинче акса хӑвармалла пулсан, 56 пине яхӑн гектара сухаласа тухнӑ. Муркашсем, Пӑрачкавсем, Шупашкарсем, Етӗрнесем ӗҫе 70% ытла пурнӑҫланӑ. Куславккасем пахча ҫимӗҫ пухса илессипе пӗрремӗшсем. Семенов хуҫалӑхӗнче ир пулакан купӑста касассипе тата хӑяр пухассипе тӑрӑшаҫҫӗ. 11 тонна пахча ҫимӗҫ пӳлмере. Иртнӗ ҫул ку ӗҫсене ҫурла уйӑх пуҫламӑшӗнче ҫеҫ пуҫӑннӑ. Паян-ыран хуҫалӑхсенче уй карапӗсем те курӑнма пуҫлӗҫ. Елчӗк районӗнче кӗрхи тулӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Яманчурино тата Сатурн хуҫалӑхсенче 65 гектар ҫинче тулла ҫулса пӑрахнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.